Anseo, I nGaelcholáiste Reachrann, is bralinn an Stair. Agus creidimid ghfuil an-tábhacht ag bansléithí go háirithe go Roinn óga. Dinimid an-iarracht an Stair a chur chun cinn is saol na scoile agus sa mhórphobal. Cuirmid béim obair an Stairí, na scileanna atá acu agus an Stair dhéanann siad. Stair na hÉireann, daoine nós Naomh Pádraic, Mícheál Ó Cuileán, agus imeachtaí nós Éirí Amach, 1798, 1970 agus cogadh na Saoirse. Comála sin déantar Roinn Stair Stair an Domhan Mhór, agus mór imeachtaí nós Dara Cogadh Domhanda agus an chéad taisiúil chuig an ngealach. I nGaelcholáiste Reachrann dinimid gach iarracht an Stair a bhuana I meallach atá sprío, simú agus suntasach. Agus tá muid sa Roinn Staire ag súil le stairithe nua óga a fheiceáil an bhliain se thugann.